Шатайпа вай маьӀна деш, вай къомо билгалъяьхна хӀора адамийн оьмалехь хенаш ю. Масала, ворхӀалгӀа валар, пхийттара валар, гӀеметтахь хӀоттар, юкъ ястар. Церан хӀун маьӀна ду, иштта билгал хӀунда даьхна, церан шай-шай маьӀнаш ду, шай-шай ладамалла а ду, хӀунда аьлча ворхӀара ваьлла бохург иза ворхӀ шо кхаьчча, бусалба динца оцу беран маликал дӀа а довлий, цунна дӀаяздеш, вониг, диканиг долалуш ду. Нохчийн вай Ӏадатца, вай нохчаллица ворхӀалгӀа ваьллачул тӀаьхьа цунна кхетам кхиор болх цуьнан чӀагӀбан безаш бу нанас, дукхахьолехь ненахо. Юкъ яхкар, ас хьалха ма-аллара, и пхийттара валар ду, бераллехь дӀа а къаьстина, оьшучохь даймохк ларбан тӀам тӀе хӀотта а, шен дешах жоп луш, массо а хӀуманна а. ТӀаккха гӀеметтахь хӀоттар. ГӀеметтахь хӀоттара 33, 40 шо. Оцу юкъаметтехь дукха ерг и хан ю, и лоруш ерг, цхьаболчара юкъ ясталц лара а мегар ду олу цунах, гӀеметтахь хӀоьттина бохург, гӀе, гӀад, цуьнан кхетам, синкхетам, цуьнан дегӀаца, могушаллица дуьззина кхачам хилла бохург ду. КхидӀа локхал-локхалле хьалакхаьчча и, тӀаккха и тӀаьххьара ханна юкъ ястар иза сага шен могушалле, шен синкхетамца, шен амалца хьаьжжина вай билгалъяьккхина яц, 6 шо доьжучу шарахь яста аьлла. И гӀод юкъ ястар цуьнан шена тӀехь дитина ду, амма цо ша шен лаамехь и юкъ яьстича, оцо боху: со хӀинца тахана дуьйна тӀамло вац, со воккха саг ву, со къано ву, со маслаӀатна гӀо дика, масал гайта, иштта оцу хӀуманна гӀонаш ву-кх бохург иштта. Иштта и ворхӀалгӀа валар, юкъ яхкар, пхийттара валар, гӀеметтахь хӀоттар, юкъ ястар. И йиъ хан ю-кх вай цхьа билгалъяьккхина вай нохчийн.